Mark a lian 16. Sabbath ni a bei khit ciangin Mary Magdalene, James nu Mary le Salome te in Jesu luang a zut nading uh gimnamtui a keng uh hi. Nipi kal ni masa ni zingsang tung nisuah khit phetin amaute hanah hawh uh a, "Han kongvang khakna suangtum kuan hong likkhiatsak ding hiam?" ci-in khat le khat a kikum uh hi. Ahi hangin a daktoh uh ciangin a lian mahmah tua suangtumpi a tuhkhia khin zo a mu uh hi. Amaute han sungah a lut uh leh puantualpi paksilh tangval khat a taklama tu mu uh a, amaute a patau uh hi. Amah in, "Patau kei un. A kikilhlum Nazareth mi Jesu a zong na hi uh hi. Amah thokik zo hi. Amah hih lai-ah om lo hi. A kisialna mun en un. Ahi hangin pai unla nungzuite le Peter kiangah, 'Note mai Galilee ah amah na pai ding hi. Ama hong gensa bang tektekin tua lai-ah amah na mu ding uh hi,' ci-in va gen un," a ci hi. Tua numeite lungmang le lingkawmsa-in han pan paikhia-in a tai uh hi. Amaute lau uh ahih manin kuama kiangah bangmah a gen kei uh hi. Nipi kal ni masa ni zingsang tung Jesu a thawhkik khit ciangin a sung pana dawi sagih a hawlkhiatna nu Mary Magdalene kiangah a kilang masa pen hi. Tua nu pai-in amah tawh a omkhawm ngei a dah a kap laite kiangah thu a gen hi. Jesu nungta a, amah in mukhin zo cih thu amaute in a zak uh ciangin a um kei uh hi. Tua khit ciangin tuate lakah nih gamsung lam zuanin a pai laitakun amaute kiangah meltuamin Jesu a kilang hi. Hih tegel kileh kik uh a, a dangte kiangah a va koh uh hangin amau zong a um tuan kei uh hi. Tua nung ciangin nungzui 11te in an a nek laitakun amaute kiangah a kilang hi. Amah a thawhkik khit ciangin amah a mute genna a up loh teltalna hang uh le amaute uplahna hangin amaute a tai hi. Amah in amaute kiangah, "Leitung mun khempeuh ah pai unla, a piansaksa khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un. Um a a kibaptaiste peuhmah kihonkhia ding a, ahi hangin a um lo peuhmah a kimawhpaih ding hi. Tua ciangin a umte ahih leh hih limte in a zui ding hi. Keima minin dawite a hawlkhia ding uh hi. Amaute pau thakte in a pau ding uh hi. A khut un gul a man ding uh hi. Sihtheihna gu a dawn uh hangin bangmah a ci peuhmah kei ding uh hi. Amaute in cinate tungah a khut uh nga ding uh a, amaute a dam ding uh hi," a ci hi. Topa Jesu in amaute a vaikhak khit ciangin amah vantungah kilato a, Pasian taklamah a tu hi. Tua ciangin nungzuite paikhia uh a, mun khempeuh ah thu a hilh uh hi. Topa in amaute seppih a, amaute a zui limte in ama thugen a kipsak hi.